Jika teman-teman punya tab A8 dari Samsung, ya, yang keluaran 2019, RAM-nya yang masih 1,5, 2 GB, kita ubah upgrade menjadi 6 GB. Gimana caranya? Ikutin langkah-langkahnya ya. Cukup simple, nggak perlu aplikasi, nggak perlu root HP, nggak perlu pakai RAM plus. Masalahnya di tab A8 sendiri di Samsung belum ada fitur RAM plusnya. Kita setting aja, ikuti langkah-langkahnya biar nggak gagal paham. Untuk teman-teman yang belum follow akun ini, silahkan di follow dulu, share dan simpan videonya biar nanti tidak lupa. Kita langsung aja ke tutorialnya ya. Masuk di pengaturan, selanjutnya pilih pilihan pengembang. Jika belum ada, Anda harus aktifkan dulu untuk pilihan pengembangnya. Caranya, pilih tentang tablet, Anda klik di sini ya. Selanjutnya pilih informasi perangkat. Anda cari yang namanya nomor versi, Anda ketuk 7 kali. Punya saya sudah saya aktifkan, dia sudah muncul di depan. Jika sudah, Anda balik lagi ke depan, nanti akan muncul pilihan pengembang. Selanjutnya, Anda scroll ke bawah, kita settingnya di sini. Anda cari yang namanya skala animasi jendela, Anda nonaktifkan atau animasi mati. Selanjutnya, skala animasi transisi, Anda matikan juga. Skala durasi animator, Anda nonaktifkan juga. Jika Anda nonaktifkan semuanya, selanjutnya Anda scroll ke bawah, cari yang namanya batas proses background. Anda klik tanpa proses latar belakang. Nah, jika sudah, Anda kembali ke depan keluar dari pengaturan. Sekarang Anda rasakan bedanya setelah pengaturan tadi untuk tab Anda. Makin lancar atau makin nggak karu-karuan. Ya, jika informasi ini bermanfaat, silakan follow akun ini. Jangan lupa share dan